ဝိဟိန္ဒဝိတ္တကြတော့သူကဒေါသအပြင်းဆုံးဖြစ်သွားပြီ
มันจีนได้อยู่เนี่ยสิได้ไม่จ้าอยู่เนี่ยมากะเว้นเนี่ยไอ้นี่มันจีนมันได้ผิดนี่แหละสิได้ไม่จ้าผิดนี่แหละตัตวะโตหมดตะเมตตาริยะปุมาผิดสีโลสิเนี่ยญินเสโลสิเนี่ยมาตุ้ยล่ะได้ตุ้ยบ่อะดิโลทุกข์ยောက်ตัวมาเผาะเลยมากูจีนน่ะเมลุเลยมากูจีนน่ะเมรู้เผาะอ่ะเมรู้ลุเอามะเลยรู้ว่าสิ้นเยตัวอ๋อเนาะกายกังวจีกังอะเพิ่นจู้ซะผู้สึกกู้ล่ะตุ้ยล่ะดาวบ่เผาะโลวิหิงดาวิเตะ ไอ้กามวิเตะพยาบาทวิเตะวิหิงดาวิเตะဆိုတဲ့ယုံညက်တဲ့အတွေးတွေကတော့ဆင်းရဲဒုက္ခကိုဖြစ်စေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖေရှားရမယ်အတွေးတွေပေါ့အဲ့ဒါမျိုးဆိုတာဘုရားကဒီတုဒ္ဓမာတော့ဇာကဒေါသမောဟနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေးလို့အဲ့လိုပြောတယ်ကာမဝိတေပြာဝရဝိတေဝိဟိင်္ဒဝိတေဆိုတဲ့အတုံးနှုံးလေးနဲ့မပြောဘူးเนาะဇာကဒေါသမောဟဇာကဆိုတာဘာပြောတာလို့ဆွဲမဲ့တာကိုပြောတာလောဘအပြင်းသားပေါ
ตะกูจีจีนี่แหละเมียนๆนี่แหละจ้าจีนี่แหละดาวุเวสิกก็ยောက်ๆนี่แหละท่านเนี่ยไปตุ้ยจีนนี่แหละปาขึ้นนี่โหลซวยนี่แหละอะไรบ่รู้ขอโหลยากาหุ้ยล่ะแล้วโดดาสุราจะเราไปตะโดนน้าเลยบาเลยสิได้ไม่จ้าล่ะอโลไม่จ้าล่ะสิโดล่ะสิสุล่ะบะมาสิกะลงขึ้นนี่บาพี่โดดากะโมหะสุราจะเราอมันเตหะก็ไม่ตีอ่ะไม่ผิดบ่นี่ล่ะก็เต็มอยู่โกตีถ่าล่ะน้าเลยถ่าล่ะก็เต็มอยู่ ဒီလိုမျိုးဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေနဲ့တည်နေတဲ့အခြေအနေနဲ့ကတတ်တူမကြဘူး။ဒါဘာမျိုးလို့မောဟ။ပြောလို့ရှိရင်တော့တစ္ဆာလေးပါးအမှန်တရားကိုမသိတာ။ဘဝကနာဟာဆင်းရဲတယ်လို့မသိဘူး။လူချင်းမမုံမှုလောဘတိဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားဖြစ်တယ်လို့မသိဘူး။လောဘချုပ်ခြင်းတိဒုက္ခချုပ်ရဖြစ်တယ်လို့မသိဘူး။မဂ်ကင်ရှင်ပါးတိဒုက္ခချုပ်ရသူဆက်ရောက်စေတဲ့တခုတည်းသောလမ်းကြောင်းဖြစ်တ
Cô đi mà nhớ sọ bây giờ phải xá vô chú giá yà mê. Phải xá vô chú giá đề nìa mà. Nói bây bông mê ní chú giá mê lê lô tìm chá thá đề nìa mà. Phải xá vô chú giá yà mê. Đuôi gặp lô đuôi rô. Yá gà đô tà mô hà nê sá xìa nê đuôi. Yô nhà nê đuôi bú lâu nê đuôi. Ê đi đuôi đi chết là vì xô yên. Lô lô âm lê xô đà vô nhớ sọ bây giờ tìm bê lạ. Là bây lô xá vì đô hô thà rông xô đô. Yá nô đê. Thì hà mà bà nà lô á thâu chá rê bố gù rê đuôi. Thì lô yá gà đô tà mô hà nê sá xìa nê. Yô nhà nê đuôi đi xô đà. Yên phá yên khám chết là đất đê. Hô lạ. Vì bà nà bà bà nà đê á chú giá á thâu phô. Nó chỉ là áp chế. Tí nhìn mũ xuất hiện tâm lý của giá bộ đoạn. Dân chú giá giá là gì đấy. Hậu là. Ê đi lùm nhìn nhận đấy. Xe đang xí đấy xây của giá ổng chú giá lên nè mà. Thì giá gà đô ta mô hà nè sạch xin đấy. Đuôi đấy gà. Chết là đất đế đấy. Ê lùm chết là vì xử lùi xin. Lô lùi em đâu nè. Nó nằm vật đấy. À yông cháu nè nì nè. Ê đi đuôi đấy gù. Phê xa yá mẹ. Đã gà chém nhìn lì phô mô nô à. Mà đi gà nì nè อายุจ้องเจียมั้ยสุรุดาก็ดีอดุฤดิก็บ่จ้องขึ้นนี่ล่ะโหบ่กูจ้องอยู่ไปแล้วดีอดุฤดิขึ้นนี่ล่ะโหอะลุส่วนยิอะดิอดุฤดิขึ้นเนี่ยจ้องเตียะกูไม่สิ้นซ้าတော့กูเนาะอะกุดุขึ้นเนี่ยจ้องเตียะฤดิกูไม่สิ้นซ้าတော့กูไม่ด้้วยတော့กูดุขึ้นเนี่ยมิ่ญเม็ดเตมอเม็ดเตอายุกูจ้องไปแล้วสิ้นซ้าสิ้นญิญญ์อัญเช่นซ้อซ้อว่าขึ้นนี่ได้ยุ่งเนี่ยอดุฤดิกูเผชาขึ้นมั้ยบ่อายุกูจ้องขึ้นไล่ตาห
nó chỉ để đặt cổ nó biết trên này xuống xuống bây giờ ta này ở trên giá bì đồ chưa hả để hết bác sử dạ bác sử dụng là lọt tay đề lùi dụ dụng là yếu mà đi cái đó ngà là lọt tay đề là gì đi lọt tay giá là tôi hả để đó là giống con con xuê lùi dạ ổng nó khôi bí dạp chìm dạng nạch chạch giá ổng lọt giống giá đề ổng ta chỉ thu ra ta chỉ dạy thả là xuê lọt xuê là bố bì đồ lọt mình nhẹ phù vọng bí lô ế đi tắc của nông chìm dì xì lùi xìm bà lô lô nó tui yên xì gà nè bà tui nè nè tì đè xù lì giái thê lại lùi xìm xô lô bà giái thà đẹp đà dì hà chong bí đó châu thật tòa tao không nhớ xò bè ông mà bì đà nó tì nghề đẹp đà xù mê nà lùi đi lùi lê tông nè tàn chong mà hông là tì nghề đẹp đà xù xìm chí đẹp đà xù hù giái chù bí đó xoay nâu lê cà lô miêu nó mô miết đê có mô nè à yông hù chong bí đó nó xin nà lại chèn tui đô lại chèn
ဆိုတော့ဖြစ်နေတဲ့ယုံညံ့တဲ့အတွေးတွေမှာဖြစ်သွားတော့ဖြောက်သွားတယ်အဲ့ဒီနီးကအလွန်တရာမအတုံးတဲ့နီးပဲအဲ့ကျန်တဲ့နီးတွေလည်းပဲအတုံးသူ့ဟာနဲ့တူတော့တဲပါတယ်နီးငါမျိုးတောင်နဲ့ဆိုတာပြောတယ်ခုဒီနီးလေးကိုတော့ဦးဇင်းတို့နည်းနည်းလေးဦးစားပေးတော့ပြောရှင်တယ်အာယုံကြောင်းတဲ့နီးဆိုအဲ့ဒါကိုသူ့ရဲ့တိတုတ်တယ်မှာဖွင့်ဆိုတဲ့အထက်ကထာတွေမှာအခြေတုံးဖွင့်ဆုံးပြတ
ဒါကြောင့်ရာဂဖြစ်တယ်ဆွမဲ့မှုဖြစ်တယ်ဆိုတာကနှမျိုးရှိတယ်။တက်ရှိတတ္တဝါတွေလူသားတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွမဲ့တဲ့ရာဂရှိတယ်တဲ့။နောက်တက်မဲ့သင်္ခါရဗဟိတနောက်ပစ္စည်းဝိထုတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွမဲ့တဲ့ရာဂလည်းရှိတယ်တဲ့။ဟောနှမျိုးကိုယ်ရတယ်နော်။ဆွမဲ့မှုဆိုတာလူချင်းချင်းပုံမှာဖြစ်တယ်ဆွမဲ့မှုရှိတယ်။ပရိစ္ဆန်လေးတွေရဲ့ပုံမှာဆွမဲ
ai là cô cháu tôi ông lô lô ông lô xíu đó cô ye già gà gà ở đâu vậy bố má chỉ đi để già gà xô lô xí hen đó ở đâu ba bảo vân à xô đấy ở đâu ba nằm mày mà tin để bố xô đấy đi anh đi tha đi ai dùng của miên à ai dùng chú gì ăn xin xin ăn gì ăn xin đi già gà xô đấy dùng như này đối bố phải sao bây giờ ai sao bây giờ biểu là nó đã mê đi ye bố chỉ xin vũ trụ đi ye bố má chỉ đi để già gà xô hen đó nãy xa đó bố của xin ăn bì đó xin ăn xin nhà mày đấy nó mà đi miệt đấy tao bảo vào nó mà đi miệt đấy tao bảo vào của xin ăn xin nhà làm xin đã mê giáo vũ trụ đi ye bố má xóa mê đi để già gà của phải sao vậy đó đi nhà mày uzen đó đã xin đi ye bố má chỉ để già gà xô hen à tu ba mà tin để đấy ai dùng của piao nhà mày hiểu là đã mê đi ye bố má chỉ để già gà xô lô xí hen nãy xa xô đấy mà đi miệt mu xô đấy ai dùng của piao nhà mày ở đó adu vấn đề bắt đầu biểu hiện này là về những nội nhà yếm cho người vào đấy. Ở đây đi đâu đó mà phong sửa để thực ra đấy mà lại nhà yếm cho đấy. Còn ngã xuống mấy này là gì à? Thực hiện xuống mấy là con đồ là, thực hiện xuống mấy là hậu đồ là. Qua cổ về gì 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 à mấy đấy. Nó xem mình của xuống mấy đó là, nó tùy đi của xuống mấy đó là. Bây giờ ông thay để gì vậy của xuống mấy đó là. Má gà yêu gì của xuống mấy đó là. Nó loan chuyện thay để mồm ăn thay để ta đi của xuống mấy đó là. Thà mà bỏ thế đấy cả. Ở đây xin đàn bộ đời dũng cảm lúc xa này ra đây. Nó mưu mưu tố quốc thả đạc lý ra đi bộ bè xuân mẹ tà la. Ở lúc khu nhân sĩ dễ chì mẹ xuân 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 àmà đi miệt làm bộ phu, khai ý đang cả là tự khu mà về, chỉ bỏ nề để già đi luôn, ở đó sinh ra nhà mình, hiểu là, ở đó nề, già cái này sẽ sinh nề đuôi hú, cho ông cho nhà, tất cả đồ đạc suy ra vào chỗ, ha, đồ đạc là về ở trên đó, tất đồ vật gì cũng mà chỉ để đồ đạc gì đấy, nó để chỗ đi nhà, nó nề để bao nhiêu giờ rồi, tất mấy giờ vô thu đi cũng mà đóng chỉ để đồ đạc đấy gì đấy, ở đây mà, nó ba má mà hồi đấy việc gì với tôi thì chúng tôi khâu đại để rồi, ấy đi khâu gì, ấy đại mi để làm gì là, khai lập việc gì của tôi này, tôi như này, xem mấy việc của tôi việc gì của thu khoản việc tiền để bảo là, nó chỉ khai lập phô này, cháo này làm nhiều, hiểu là, lấy mà cáo làm nhiều, sẽ cha là lâu này, cha để chúa bảo việc đó, là ủ bảo khoản việc tiền làm nhiều gì để chúa bảo khoản việc đại gì, đó, có muốn chào mà cô nhân phát gì để đó là xây đồ này, em đi phô ra cái gì em bị đi lấy rồi tôi đi rồi con cũng mầm chịu nên nên là cô gặp chuyện này ở chút bên này được ta gặp chuyện nào đó ta mới đi ở bờ mà đó là chuyện nào là đến khi đi ở bờ mà đó là chuyện để chuyện nào bao giờ đông chưa làm được bao lâu ai cũng cháu làm được nhất là ai cũng cháu làm ấy nó ta đâu vào đi ở bờ mà nó chán là đi lối đêm nhất là gì vậy mồm miệng bông hoa nào lại bị rồi nó ta đâu vào đi ở bờ mà chỉ khi miệng nuôi đấy gì nó chỉ khi miệng nuôi đấy gì rồi là vậy nó luyện nhiều lại đó mà con yêu chân là của lola để xây cục cho đó, hiểu là con thì gì này chân là thì gì này xây cục nhất đạo. Thì nhà mà ao giờ được xây đó mà, thì xây bộ mà về thì cả mưu đi để xây là lấy gỗ nào lấy gì trên. Đó là xây để xây là lấy về thì đất đầu vào lấy gỗ ai cũng biết biết đó. Nhất đạo xây để xây là lấy thì đất đầu vào lấy gỗ ai cũng chịu biết đó biết đó. Nó bám xây ông lúc mà lấy xây là cố bộ mà nhà gì mưu đi để, hiểu là. Nhất đàm xí hào lúc mẹ quá, nhất đàm xí hào lúc mẹ quá, nhất đàm xí hào lúc mẹ quá, thà gà mồm nhất đề, thà gà xe đàn xí đề, thà gà lúc tên đẹp xí tên đề, thì lúc dùng chi mù lê nè,
em chỉ đạp xe ông lâu lại mẹ số đồ lại về em chỉ đạp hả chỉ tao biết nào vậy có được không là tại chẳng tất đâu vào đây bộ mà chỉ để đồ đạc của mình chỉ đạp tiền này phải trả này anh tại mẹ đi bộ mà chỉ để đồ đạc của cha rồi mà luôn đã đủ mình đi cả là này phải trả nhà mình đã tao bảo vào em phải chú ý đến cuộc sống đồ đạc là mà để tao bỏ chỗ để tao gì cuộc sống đồ đạc là mà hổ hổ là tao mà muốn gì thì để tao gì cuộc sống đồ đạc là à bố tao mà bù để tao nuôi để tao có bé sĩ đồ đạc là trong cái này để tao lúc sáng để tao có bé sĩ đồ đạc là đồ quay chân quay bàn chân lên mày nó chân này quay chân quay bàn chân lên mày xuống xuống đó bác sĩ bác sĩ bố má tao đang đi đồng bác sĩ toàn này nó cháu toàn này nó sĩ thế mà rồi bà có sĩ đồ mà sĩ đồ thì là xa lú mà đuôi đó hậu là tao trong bên tao bằng đồ hoàng đồ nó đó ta nên sẽ trên này đuôi bộ đó tao đâu ai nên bắt lại những nhân đạo của tông chùa mày tao mày đi nên bắt lại nó đã đủ mình đi cả là của tông chùa mày mà mình vô rồi nó giá cả này bắt đầu lại nhé, tới xí đi xuống nó, ở đâu vào cũng đông chưa mấy, tới mấy đi xuống nó, anh ấy sao cũng đông chưa mấy, tối đa này bắt đầu lại nhé, tới xí xuống nhìn đào cũng đông chưa mấy, tới mấy xuống đào đúng là đi cả là cũng đông chưa mấy, đào làm nhớ soạn phải chụp bia thà đấy, bảo mà cái kia cũng đông tê đấy, tiền nhà gì luôn, số này mà này, hiểu không? À tiền nhà tên đi ra là vậy nó, bình đi sao bị tiền nhà cũng tên đi ra, đi tiền nhà bảo mà chẳng là vừa được, luôn đi mà. Nó đông tê đấy, lần đi mà chẳng muốn gì mà để tiền nhà đồng số này mua là số này đấy. Thì cả mua hoa này sẽ xin để đuổi đi chợ lúc lúc mà lấy đấy, ở đâu lấy về thì cả mà không biết là đại chi đấy. Thì nếu mà mua hoa rồi là mà mang càng càng mất đi là, xong thì chỉ mới trả này mua, tôi lo đuổi đó bây giờ nó uy gì cái sao đi vào đi lấy thì cả lấy chi là đại chi đấy, hiểu là, mà uy quế này mua mà xong chưa này, nó mất đi là cố gắng xin là gì thì mua chi là mua thì cả lấy trong nhà vô lên đấy, mua hoa thiên sa là đó. Ấy đi lùm nhiều mồ hôi này sẽ xin để đuổi điệp xin lại vì chuyện này nó xe con tâm ma con này con tên sẽ chẳng bị đổ xe con tâm ma con hồn mi bi đổ để về ấy đi mồ hôi của phía xã này hồn chú ta làm ấy đi hậu là bây giờ xa bí bí đi ấy xoa bí hồn thả đẹp dì tì tân đà đi của lý là lấy xa chênh em xin lại về ấy đi mồ hôi trái của nế tòa ông phá tòa ông cháu tòa ông chú ta làm ấy ấy đi thế là cụ tí chênh hà đi tí chênh hà đi em nhá gì nó bá là bí đổ tí tòa bí đổ mồ hôi cháu tòa thả lấy thế này này nó hậu là bí đổ thì lúc lý là lúc mà mình nhau xuyên nhé cô thể tí đến ná lệ đẹp bốc của điều mê mẹ nhà mẹ xông ra nhà mẹ để đáp lưu xí ra lô hậu là ếp mưu mê mẹ nhé hả lệ về mô hạ nè xuyên nè đuôi đi nè bà chí nhé chào hậu là bí đô bà lô mà thôi dân phân dân khá tí á tí tên nào lệ ná dư nhà mẹ nó sau đó lúc mà nó sát bên nhà mẹ xuất ra chất tù hạ sân đi tích nó xin đánh của tù hạ thì lô tù hạ là tí á ná ra chất tù hạ lô là rồi hốp chá rê đu hô ra rê đánh ná thảo ná quay lưng bùi đồ xì nó, thà bây giờ đi về gặp đồ anh chỉ qua chơi đồ đó, mà số này máu, bây giờ đi đến nhà đi gọi là già là bà về hậu là, nào sau cái gì đó, nào sau ní lê gặp, chồng hậu đi mà hậu đi gọi, sống phía trước cha này ní này lê về, qua cuộc sinh nhật sinh nhật bây giờ sống phía trước cha ông lâu yên này lê về, nó mua hoa đất đi gọi, nề vào đó ông chú ra nhà mày, hả, ta gặp cái gì đó, ai ông chồng này ní số ra cái này bây giờ, chỉ để biết nhé, sắp bây giờ nhà này thay nhà mày chồng nhà lê đi gọi, chụp nhà, hậu là là ví dụ mồ hôi này bắt đầu là đôi chi nó sẽ có một miếng mè sáu tiếng sáu trăm một cái chua mè miếng miếng mè thì ăn thì nó cũng nhai mè cháo hủ tiếu hủ tiếu sống phía trước cha bị rồi lại về mồ hôi đặc của phía sau này ở chỗ này à mè là ví dụ mà có này đuôi thì giống như này đuôi thì của phía sau của chỗ ra đây này mà ni lăng ngay giờ nhớ so phía tiêm ra bị thằng nào đây cả cụ đàn năm bảy đến ni lăng hiểu là có miếng để ai yêu giáo dục trên an sinh giống như này đối với vụ phê sa phim mẹ u bà má chỉ được ta số nghe được ta số này nó sẽ cho biết rõ số nó chỉ lấy từ lùm nhiều u bà má được khoát được khai được mai anh hiểu là nào bây giờ đối với anh em nhà soạn phim anh em biết biết đấy giống như này đối với vụ phê sa này ni cả ba lê số đó ai đi chỉ bảo ni đấy giống như này đối với vậy biết anh nào sao cũng xin anh xin nhà mẹ đấy u lấy về đồ đồ thi yếu mày luôn bây giờ thêm mà đấy nó đi chỉ bảo này giống như này đuôi đi ha nó bảo cô cháu biểu biểu phía là đâu sẽ biểu biểu lô chú chỉ chú đi một phía gì mà đâu nó tu vậy nó lá già cả ba lê nó bảo đi sẽ biểu biểu phía mà lê đi cái sao gì à cậu nào đi đâu bà má sẽ phía mà không nó họ đâu mà là sinh nhật đi về sẽ phía mà nó ấy đi luôn nhiều cái gì đâu thì giống như này đuôi đi vậy chỉ có sinh ra sinh nhật nhảy áp sinh được về cô ấy giống như này đuôi đi ha chắc đang bao này nữa ai nào cũng nhớ so với nhau, mà vừa bị lên rồi đó, nó là chuyện ba chuyện này rồi đi, đủ lên nhiều lần mà nhiều lần gì mua chuột bị gà ra, bị lên như xem bị gà ra, thế giống như các bạn tôi gọi anh ấy thích bị rồi,
nó mui gang bộ ở bãi sa gộp chi gì, khui gang bộ ở bãi sa gộp chi gì, đúng không? Lu gang bộ ở bãi sa gộp chi gì, nó lâu đi vào đi chả biết nó nang sôi đi đấy, hiểu là? Thì ở bộ ở bãi sa gì, tôi yên lề bên bộ, ở trên chợ được cả đấy, chung nằm bì rồi, xoay bì tham ấy rồi gì, ấy đi lu lên vô lâu mới vô ha, thì ở bộ gang xiên tôi bảo lâu đó, chọn xe đấy, sát sâu đấy, xe đấy, nó, ấy đi u mà đại mày đấy. Chỉ bảo đi đấy, dùng nhân để đuổi đi, đi ở nhà sao cũng bảy bảy nên là sinh ra sinh nhân nhà biết, đi ở biết đi ở bảo mà, đi dùng nhân để đuổi đi ở bảo mà, nó dùng xe để xí, nó xe sâu để xí, hiểu là, ta đi ở mình nhân đuổi để xí đi này, ta đi ở phát triển đoàn này nó, giao đoàn này này, phê xã biết đó, phát triển đoàn này, ta cho đi dùng nhân để đuổi đi ở biết đi của người nhà gì tiệm nhà ông, chỗ ra vậy, nó nhà cái này xin để đuổi đồ này xin để đuổi mua này xin để đuổi thì đuổi đi cả nhà là vì sự lợi gì, vợ gì cả số bì đó, nó dùng nhân để biểu đi của số bì đó, số gì lấy đấy, thà bì đó ông nhân ông thấy này mua số lợi gì, cái gì cả số bì đó, dùng nhân để lâu đi của số bì đó, số gì lấy đấy, ai đi đâu cái gì cả, vợ gì cả, nó dùng những gì nhân trên nhân thân làm số để anh ta đi giáo đoạt vì số lợi gì nó lớn chỉ gì đấy, dùng nhân để số giáo của bì bộ đoạt nhà gì, khoan ta đoạt vậy, họ đâu mà là vì nó có bề đi bộ mà đâu có ai đi ra được tất đâu đi ha, thế cái sinh sự đi giống như này đối đi bộ về con thề phổ bi đó, giống như này con đi ra đi bộ chịu bi đó, giống như này chịu ra đi bộ giả sinh đi ra là, đó là lòng an chỉ để tôi giờ suy cho biểu ra bộ, thế cái sinh ra chỉ mới suy đi giống như này đối đi ha, phía sau cái đó mà là về u lòng muốn mà muốn sinh muốn sinh để suy ra bộ, cô mà từ đi cao mề, nhàn cao mề, mắm mắm gan gan tì này mới suy lối sinh, ở là bộ này tôi ra này này bộ. Ủa phía này thì mà cô về mà đã đàn được bao bề mặt được bao xin được bao vào đó xin đi ra về, hiểu là bây giờ chúng nhân này cần đi ra đi của chúng mình mới xử lý xin được, chúng nhân này chuẩn bị đi của sẽ bị đâu mà nhà này mua ra sẽ tạm mà về, ta chẳng tu gì biết đi của lại nhà gì sẽ nào được bao xin nhân được bao mà lâu là rồi nó bây giờ có đó là mình gì cả, làm nhà soạn bây giờ cũng biết ra đi cũng xin đấy, nhà soạn bây giờ đấy, ta đâu vào đi ra ta đâu mà về luôn. Vì lúc đi hát đi phía là lối xin, ế đi tất đồ hát đi, bên mà mà này, xin em mà này, chú mê phía mà này, lùm mê. Thì trong giá sửa bây giờ, tất cả gì, tất đồ hát đi hát tăng đồ mà, lô mà đô ta mô hát xử lý, đi hát xử lý phía là lối xin, ế đi tất đồ hát đi, xin em lì mê, ế đi tất đồ hát đi, bên mà lì mê, ế đi tất đồ hát đi, mà chá mà ta nê hát lì mê, lùm giá sửa bây giờ. Ế đi tất đồ hát đi xin. Ở đây tôi đã lấy sông đầm mà nó sinh ra thì con này cũng mà lên này bị động nhất so với họ thay cả thay lịch sử đấy, đã bị ta đổ cháu bị ta lấy cái công chuyện này đấy. Lỗ bỏ đồ đồ sa mồ hôi sa bụi đầm ba ba xịt đất đầm, hình đầm đi ở đầm đầm bùn đầm đất sát đầm vật đầm phải là. Ở đâu vậy ở đầm đầm mà lỗ bỏ đồ đầm mồ hôi sa đấy, nó lỗ sa na đi mà chín đầm mồ đi tuổi mai mai mồ đi, đã đi chưa là bị lỗ gì, đất sát đầm vật đầm phải là. À con này anh ấy chỉ để bên ấy đi ha, ấy đi bên của bên biên bì đó tát luôn nhiều, ấy đi lo mà đâu đó mua hàng, ấy đi tát đồ hàng, ở đây tát lên này lo hoa. À con này anh ấy chỉ để bên số nào bà biểu là hoa bên nó chu bên nó biểu là nó hoa bên ấy hoa đi ha hoa bên của tát, chu bên ấy chu đi ha chu bên của tát, ngập gió bên ấy ngập gió đi ha ngập gió bên của tát, hiểu là bì bên ấy bì đi ha bì bên của tát, đa cái tát đó đâu thì u trên đâu. Bên lô gà yé sáng dễ mù lì đi hâu là bên lô gà yé sáng dễ mù lì đi thảo mẹ sọ phía ụmà bì đá à khôn lì yé nì xì đi bên yé đi hà ế đi bên gô bèn bì rô tát lù mù lô bà đô tà mô hà bì xì lạ bì xì ế đi lô bà đô tà mô hà đi tát đô hà hù à chú mê bì xì bì xì hông bì xì lì mì thảo gô tát đê lù mẹ sọ phía lù tông nông bì rô hò hâu là ế đà lì gô bè chú bì rô yên chú đi hoa đi tông bô lô bà đô tà mô hà chú bì rô nó đặc chí nông à họ cái đấy thì à tôi mua gốm nhang bia sau đi bán thuốc đan là đồng xì đấy, hiểu không? Đập gió gì nào mà bao đồ? Tí đồ mua miếng đồng bùi em nhớ soạn bây giờ còn miếng gì cả? Thì mấy con này giấu nhà này xây đi, thì đuôi đi ha. Tất đồ vào đi, bảo lão thì xin đâu khắp chết toa gì này này xui đâu, tí này này miếng này này, tí luôn miếng luôn lấy về tí đi miếng đi ăn được sao? Họ cái đấy, cho cái đấy. Tú đồ khen này là cái làm được uzi nuôi được cái, cái đấy là chưa gì cái lâu này cả, cha dùng mấy cha lại đặt cái mà tiêu, hiểu không? Ta ở trên đó là đi đại mê, ở đó cô cô đang khám giá nhà đấy. Thế chú à, cha dùng mê cha lấy đó, cha rồi cha lấy đấy. Thế mình nên được cái tì đó đó, mà hổ hổ, tì rồi tì được lô về, hiểu không? Thế bên mê, thế bây giờ tì vô lô gì đấy, thế bây giờ nên về đây đã thì tì ào mà lấy đồng mà tì vô số làm nhiều đấy đó, xí đấy, hiểu không? Ta cho tì rồi vậy, nó,
ตบาวะเลยเป็นอลนเตยมาเน่เน่เลยตบอชื่อเลยเนาะกูก็โดดคาลิตีเลยโดดเทนเอาเว้ยเราได้เชิญจ้าเราเอ้อเราได้บุบีเราเลยเนี่ยตีลาไปชั่วโมงอ๋อนึกว่าเราตีกันแล้วเนาะอลนอบอยันสมาลาโลตีกันแล้วมิวเลยสีเดียร์เอาล่ะเอ้อเราทอดซาตัวเพียงเราเทนเราเทตีตีตีตีตอนจารีมีอะไรสิไหนเนี่ยสุดาวน่าเลยอะตบาวะเลยไอ้แต่จังลบาร์โดดามัวสุดเลยดิจงเนี่ยเนี่ยดุยดุยเนี่ย เราสู้มาได้จุยันเลยดีกูตีบุมีบุอึดด้วยเราดีตนาดีกูเลยมีอะไรลีลาอย่างไรไรซะอย่างไรเราดูเราของเรียนเจ้าท่าได้กูเลยมีอะไรมาตาท่าอย่างไรแต่เขาจะเลยมาตาไม่ใช่เลยด้วยอย่างจ้าเราจ้าเก็บบุเร่ถ้าไม่ยังบีเราเส้นอะไรไม่ใช่เอาไปเลยมามามาทำไปกูเอาล่ะยังบีเราเส้นอะไรไม่ใช่หรอมาดูจีจีนอะไรได้กันเราว่าเราทำโมฆะไปรู้ดูการเรียนเชื่อใจเรา การเสียนาดาสาวเทวเมียนชายยันดีลบาดอดามโมหะกับลูมะก้าวหน้าลงลูชายยันแต่ก็มายิ้มยันเป็นเนี่ยน่าเล่าชีวิตหน่อยสักการณ์นี้เนี่ยเจ้าว่าส่วนเป็นคนเราเนี่ยเจ้าหน่อยเลยที่เป็นเจ้าอย่างเดียวเราเนี่ยยิ้มเจ้าหน่อยเลยเหมือนเนาะพอเราเนี่ยยิ้มเจ้าหน่อยเนาะเนี่ยยิ้มมาทาราโอ้ที่เป็นเจ้าอย่างนี้เอาล่ะเราว่าดอดามโมหะยันเนาะอภิเอ็นนาสาวเจ้าเราเนี่ยยิ้มมาดามุทาราเตปิโรไม่ใช่แต่ชัวร์ดีเจ้าเราจับบุกเลยอันนั้
đâu ở đâu cha mẹ rồi đó cao cảnh thì á mẹ gì đâu xa đó xa cái đấy tây mình tham mưu họ ăn ô gì à vậy đó à lẽ xa đó xa cái đấy để chụp bức ảnh đi vào đêm nay xa đêm suốt đông sáng ra làm gì gì điều gì bằng đông làm gì nó chụp biết gì đi à gì em nhảy gì từ lúc xa này này buổi này này đặc biệt mẹ đâu mà ông chụp được suốt đông tinh xịt ra mẹ xịt được bây giờ gì điều này ông gì à mẹ xịt ta chẳng có hút đủ đại em nhảy gì xịt vô rồi còn nó đi ra nó này bắt đầu bây giờ đã biết gì nào vào đây đó bà đó là mua hàng này xuất hiện này tuy vậy ở chỗ của sinh ra sinh nhân dân thì lấy về đó bà đó là mua hàng của phe xã này như thế trong địa ở đây ở chỗ của sinh nhân đã phô xuất ra lấy về ở đây ở chỗ thì của bà nhà gì nhà này tháo bồn lúa đấy cô đuôi này này là nhà này tháo bồn lúa đấy đó là đó nó ở dưới đây con này lúa thì mà về lấy của mấy lúa thì nó đó bà đó là mua hàng trên đây của lúa khang ra rồi lúa thì mà đấy đó bây giờ bà đi xếp xếp đó ở đây của nhà này mà tại đó mà lúa u lúa thì này nó hậu là đó cô lưu yếu sao lưu yếu mi anh na lại bây giờ xin ta xin nhà mình xử lý gì ấy đi lo vào đó ta mua hoa gì bỏ mà nó là gì ba gì này lưu lên nhiều lưu mấy nhiều đi nó bỏ xe nhiều nhiều lên bên ngoài xuất biệt là có khai hát được nhiều nó đi lo vào đó ta mua hoa phi là có xe để trao để đại yêu mà lưu gì mua mi anh gì mua sơ để xử lý xin thi trao đó mà xử lý đi lo vào đó ta mua này sơ xin này đưa của bà lâu này mi số để xã này mi bỏ ta cái chủ đi làm nhau đông cha nhà mình ni là hậu là nó đã đi làm nhậu đông cha mẹ đi làm nhậu sau về ba tên bị thả lỗ này đó ai đó làm nhậu trên đó ai cũng đi trong lề về đồ vật đồ tham mua này trên này đuôi gì cả trên này làm về trên đây để nó để khai đi lề nó cứ biểu đồ lụa chỉ đi trên này lề về hát thả cái xe bị lụa trên này đâu mẹ mà bên này mua chuyện ba xe lụa mà lề đấy cái điều này sẽ muốn này hoa là bạn nhậu sau về sau đó bạn đi đi này đông cha bị lụa chỗ ra gì đấy nó đồ vật đồ tham này sẽ trên này đuôi cả đuôi gì đâu mẹ chuyện ba xe lụa mà lề đấy ở lối xử lối gì nè, ở đây đâu mà đâu ta mua hoa phi gì à, ở trong đây ai đi, mà chiên xì về nè, mà xiên lá về nè, nó lúng mà tôi về nè, mà ông mì về nè, mít dầu thà lại bả đấy, hiểu là, lúc mà xiên lá nè, lúng lúng mà mít thà ông chú ra lại, nè, ở đâu mà xóa bia cũng mà lùi bia thì nó, mà miên miên muốn xử gì nè, miên nào lối thà lại bỏ đấy, hiểu là. Nhân là lưỡi lúa mà mình giao chuyển cành miếng lúa của mình ta lại đấy, à, u đã uống mà đi rồi, nhân ta bỏ chả này, hết là, nó đã yêu miếng lúa đâu khác chuyện này, cái miếng như muối sốt lưỡi ta lại ra ra về, hết được một lần, còn nhân là lưỡi ta lại mới chuyển, mới miếng nào bỏ, nhân là lưỡi ta đã cố với miếng đâu chuyển này, lúc lúc ra đi để phát sinh lòng đâu, nhất là mình ta lại bỏ, ấy thì uống mà đại mẹ thì ra cái đó ta mua làm chi là, cháu xí lúa chi đó, nó cứ cứ chỉ cần bị rồi đuôi này lúa xin ta này lúa chi này là phải được cái thằng ạ, hết là. Ai đi chơi chơi ở trong đây cũng bám lâu lắm rồi, mà ông mì à, mà xin ra à, mà xin nhà à, đấy, mì thà lại, mà ông mì này, nó lâu mới tuyên này, đó là số lượng gì, ai đi lâu quá đâu ta mua hả, sách xin này tùy đi, mà phiêu toàn, phiêu toàn này này, ta lấy về đúng chưa mà nilan được không nó, bây giờ uống mà đi uống là mì gì thì mua hết là, mà miếng gì miếng nào đôi thà lại, mà nhà đi vui chơi nhé, nhất là mì thà lại, ai đi uống mà đem cho là nó mới so bia, hết là đã có uống nhiều, đúng uống nhiều, đúng chưa mà nilan.
cô mà mình luôn đi lên này cái gì bị rồi luôn đấy ông anh cũng nhập chết qua mà lấy số là rồi treo này treo mà tu này mua treo thế mà đâu mà chi này miêu và mua đi bị rồi đấy mà tu này mua bộ đi được khăm mà đi ní liga đông đề rồi nấu được khăm mà nấu ní liga lại đông đề nhận tết đòn này nào về đấy ta trong ní miêu rồi của đó mất thà bộ mà đồ là đi mà cô qua về đi của bộ bị rồi tập bó cha lấy số là cô tập bó cha lên đi của dưới chè bị rồi đông gì hậu là ta các đông cũng nhau đi làm nào lấy cũng nhau đi làm giờ đó miêu so về ba biểu rồi lý cũng nhau đi lan đi cả nên nên lý cho thể gì nó đi chẳng có đâu ta mua hàng này sẽ xin để tùy tùy là vì sao ấy đi tùy em mua là trong địa của lái bì rồi xong lan chỉ bà đấy thì tùy gặp phá trong tùy là đâu thì mua là tùy em thì tùy em mua là trong địa gặp bà này bà cũng chỉ cần bì rồi thì hà đi xin đi là đấy anh nào cũng sẽ bì rồi trong cũng sẽ bì rồi xả chỉ bà đấy ada solusi yang solo apa sih ni dek jaga doa mohon ni sesi ni tu siapa lagi ni dek. Nasi yang baru dia aku doa apa sih ni? Apa lu doa apa sih dah lu? Adi lu angaku lu ni baru lu dah. Dan ni ada apa pun lu dah lu adi lu ah. Sesi biro tu je no. Tengah tu baga surong ane biro gua tu je lah. Gua baga surong ane ni je. Apa lu angaku doa apa sih dah lu? No. Angam je dah macam ni lu po. Angam tu je ni dek dia je ni si dulu dia je ni gua si mudu angam lu dah lu po. Ngài yên hà lông tuyên đi nhằm chế nì lô bó. Thì cái lúc ngàm dứt đạp xeo lông mê xuống đây lô lô giá là bè. Bà lúc ngà đó đạp xe đô. Ngài yên hà lông tuyên mà yên chín đi ủ tố chóng chóng ngà đó đạp xeo là. Hò. Bà vô tòa đuôi đô. À yô nì tòm nè tì kà ra vô tòa đuôi nè. Tâm nhìn ế ra yêu bà lúc xe đà đô. Ngà tà rì mì à mì hù. Ngà mì mì yô nì nè. Tâm mô ngà tù lò hông nì nè bà bóng mì hù. Ngài lưu đi xin này, ngài mang mì yà chóng đi à đi bà đi xin này. Hò, ở chóng đi vô thật thật bì đô, ở chóng thật thật bì đô bà lô đô. Xa là. Tôi nên lên nên nên được rồi chị, hiểu là thì tôi vừa phá trong tôi luôn rồi cháu xả đấy, tôi vì sao? Ấy hà có phá trong sắp xếp đào luôn rồi thắp bì rồi cháu ngủ xả mày, ấy đi luôn ní này thì giống như này tôi để của xếp đàn toàn áo chỗ ra nhà mày, anh coi không là? Ấy là ông nhớ so với ông bà lục bì luôn chỗ đó, nó lục đi đâu cả, miên miên toàn đi đấy, ấy là miên miên toàn đi đâu tôi xem nào đấy, anh không luôn miên miên toàn mà đúng anh đi toàn để cha ta về, miên miên toàn là mồ à mà nó. Anh ni ni tua này già là về ngã gục chỗ mà đúng này dạy khai mình làm như mình tua lục chỗ này là mà hậu à đồng anh ni ni về tua về hàng ngã vẫn luôn ni ni tua mà rồi nó ngã chết đi mấy xuôi này già là về chết đi là cụ ta ta là bố ni ni tua là sai chết đi làm ta ta là ta ta hàng ngã vẫn luôn chết đi mà rồi mà thay ni này già là về ở thay nào cái chết đã để cùng ta ta là ta ta đấy hàng ngã vẫn luôn thay ni mà rồi ngã tất tông ta ta đi ta ta đi đông luôn đi lên đi lại này già là về rồi ta ta đi ít rồi leo chân đi đấy đó đó ta ta là tao cũng mà bây giờ nó nhớ so bây giờ, nó giống như này đuôi này so thì cái đang ở phòng so miếng miếng toán này là tao bảo về, hiểu là, thì đuôi ở trong này thì có xa bì xuống, đan ní ní này toán là tao biết toán, nên tất cả toán, phải trong thì đuôi thì biết là này rồi trong này có xa bì rồi, thì trong này có bên này mới xuất hiện, từ xét đan toán bì, bên bên này mới xuất từ thay toán bì, bên từ liang xét toán bì, đó là thằng đó đấy mà cha đấy, nãy xin đấy, cũng mà u mi ra xét xét bì rồi, cho thằng đấy liu cho rồi, nó nhớ so bây giờ đó. Ở lâu gì thế sẽ bị rồi mà vô vào, hiểu là? Nhà soạn bây giờ rồi thì tuy nhiên mua lại trong địa của nhà ông xa nhà mình sẽ là gì vậy? Hiểu là? Ở đâu xử lý gì? Ở đây tuy nhiên đang toàn này này, u mà phải cho ngắm nhìn nhìn toàn mà lấy ngắm nhìn nhìn toàn mày, phải cho nhìn nhìn toàn mà lấy ngắm nhìn mày, phải cho nhìn nhìn mà lấy ngắm thay cái này, phải cho thay nhìn mà lấy ngắm ấy sẽ lại mày. Sau đó là ní miêu rồi nè. Thì giống như này tuy thì trong địa của giá ông xa bây giờ thì tuy thì của xa đạo á thâu đạo. Ở đây của dân đồ. Ở đây phương tạc ra đây mà. Nó giá đồ lý tức khu đồng tùa ủ mòa này nè bà bì rồi xin bà ra xì đấy. Ở đây giá đồ lý gà bí tà đồ cháu bà này đồ đồ bà giá xù đá. Nó ủ dân đồ ngay đồ mà. Mù là đám mà bế đám mà lê rồi mà tì hù. Ở đây giá đồ lý hù bố miên lý này nè tên ra xì. Nó mì dù bí xù bì rồi dùng là con bà bí là nó ông sẽ bên ông mà ấy đó, ấy thì ông sẽ bên nào mà thằng bên ngài lấy xì, nó thằng bên xì vì sao nó thuê cháu đi vào thì ngài lấy chuyện đi ra xì hàng bộ, hiểu là, ra đâu ấy thì thuê cháu nào đi cả bị rồi ấy biểu này đó, ấy thì lúc ông nên đi cha cha ấy đi đâu mà về, nó ông sẽ bên một cái ông sẽ đi cả, ấy thì thuê cháu bảo hộ chuyện cha đấy, hôm nay thằng này biết đâu mà bộ, nó đùng đùng ba số lại đàn cha, nó đùng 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 số lại đàn cha lại để số lại tập bộ vào. Ấy thì đàn cha lại đàn này lần đầu bị rồi, khai thác gì rồi làm, tụi anh đâu có mà sinh đàn này, đâu sinh đàn này đâu, mà miếng miếng chịu, bề miếng chịu à, bà mình đâu có sinh đàn này, hiểu là,
ấy lo sinh ra đi đồng hồ ấy đi nhà cha lại đó, tại sai mu bỏ nó, ấy đi lo ở đó cha ra cái tu sinh ra đi đồng nhiều, nó đúng cái đồng mà sinh ra cái đấy chỉ niệm chỉ hết nó, ấy đi chỉ mà ấy biểu niệm đồng mà về, ấy đi ở đó cha lại đó, tất cả đấy nhiều biểu mà về số biểu tham gì, ấy đi lo gì đấy, cái chỗ tâm mình nên tu được, lo gì là lo mê đấy tâm mình, ha nhiều biểu bị mình không tiêu la, tiêu ra rồi, không còn nữa đấy, nó vừa qua là nên gì. Hãy đưa bia ra đó chỉ biểu tổ vật địa là về phải lo bia là mi biểu bia số hôn là bia là ô số ít bia đó ô số ít bia đó là lâu thời này còn là phải lo bia là mi biểu là ô số lại biểu là số trên này lúc là dùng này bọn nó trên này đặt vào đấy lúc cái gì là thì tôi bảo đôi khi mà mẹ đi ao gặp qua lại bây giờ này nó vào lúc này hôn luôn luôn cả đời sau bia đó dùng nhà là nó có là hả là sao là bọn nó tự nhiên lâu nay mai mấy đấy lúc này mía đấy rồi chẳng suốt ăn sinh nhật mua ăn đấy lúc này mía đấy rồi chẳng lúc ấy cái lúc gì trên này xuống nó ở trên xin này thì cái cô bé lúc ăn lúc mới xuống nó lúc đó là âm mà mẹ nó thì chỗ xí đây nhem trên này lùi đi nó chỗ mà cậu chết đây lùi đi cái gì chết của nó lại bị rồi lúc già ra đi xí đây à đây trên này lùi đi cái bắp chì cổ lúc cổ nhau hầu là cô lấy bắp chì à nó ở lúc này chì nó nấu chả đi chì đây xin đi chì đây à cũng luôn chì ra đi bị rồi mà anh em phải làm mà bắp chì này ra rồi trên này mình trên này à bắp chì ra là đồ hồi hôm đó anh em chia này anh mà thấy không lấy mà công giết rồi anh em mình bảo lúc chia ra là rồi mi biểu luôn đấy mà chú biểu rồi cha đi cũng biểu xin đi làm biểu đấy lại biểu xong đó nào nó cũng là đồng bạn trong xa là u mà bị là hậu là xin đi cũng biểu rồi chú làm biểu rồi nó chơi đi làm biểu đấy chơi đi cũng biểu chú làm biểu quét đi làm biểu đấy nên là cái lấy rồi là nấu xong phải giao rồi dùng đi giao rồi mấy mà chú làm biểu rồi cho nó cố thành cha cái đó nó cố thành cố cha cái đó mấy bên nó cha cái đó rồi à đồ ô xí bây giờ mà anh này à, anh thằng ngã lấy bia ra xíu, mà bia này vừa rồi đi chơi này à, vừa mà bia này mà lao vào xíu đồ, cho một bia đó, khó đó, có chỉ mà đồ anh này này à, yêu đồ mà, nó thuê cháu của mà ô xí đi của tôi à, cái gì rất đồ đi của anh mà bia ra, nó cháu xả là, nó đi chơi thì phải làm xí đà lề luôn, đi chơi chơi à gì, cháu đi à của sinh cái lấy bia đó, xả đó là, hiểu là, cái gì rất đồ đi này, ông anh ngồi nhà xí luôn, cái gì quan trọng là mà ở đà lề vô, chỗ đà là. Hoa là, ta chẳng đã mất ưu nhiên, dùng nhân này duy chỉ làm chuyện, đi duy đi ba dòng chịu, ta dòng chịu, hoa bì, ấy duy, ấy là ba dòng chịu, sắp bì đâu ba dòng đâu, sao, ấy là duy lại đa nèn gù, về số đồ gà, dùng nhân này duy là ba chịu đâu, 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 mà tất cả trong chuyện đấy ít nhiều cũng là ngã ấy nhiều mà bỏ, tiêu mà đi làm cao không đó, cao này đó, liều gì cả vậy, hiểu là, nào ngã cũng nhau mi mi rồi, giống như này đối diện của bự khoa mà lấy, ở đây lối sau đó là nilan lý này chưa ra cái này, ở chỗ cái này đủ đó, giờ đây khai giờ bây giờ khán anh rồi đi đối diện cả, em xin làm như này xuyên, nào thế, bao nhiêu giờ nilan khử, ở đây các chú làm như sao phải bự hộp giờ luôn rồi. Anh chị bị rồi đau khóc bị rồi say gù say nè bên má ông phim đi bị rồi chú ra lại bà đấy nó anh chị đâu nhớ soạn phải lưu hồ đồng số đâu nó bỏ đồ vào áo đồ trên bên thau gì nó đau khóc đau nó sao lấy bị rồi áo con của thau bị rồi là mà đâu đâu đau khóc đau chỗ là nó hiểu là anh làm nhiều cái gì đâu say gù say nè phim đi đấy say gù say trên bên má gì đấy bà bố luôn mấy nhà mà đâu cô lúc này ra cái mặt trăng ai cũng được cô số lượng nhiều nhiều say gù bên má ông lâu bảy đó, bảy lâu này lâu bảy lâu, má mình ship gì ông lâu mày, mày ai ông lâu mày, hiểu là, cậu này về mà tiền bảy lâu đó, à bảy bảy mà tiền này, cậu này về mà tiền lâu đó, hiểu là, cái gì này này về, khát lấy nhà gì, tông đen này này nó, hiểu vậy là, ở đâu mình nhớ so với ông mà bảy lâu bì luôn rồi đó, à lòng cậu này giàu cha tiêu cả, nó, chứ mà gì phổ biến bì đó, ai anh chơi như này, lùm mà tiêu, nó à lòng nề này lùm tiêu cả. Nó khóng anh ấy, lệnh anh ấy, cái anh bí rồi, lệnh anh ấy có chốc bí rồi, đặc khá đẹp tư gồ. Ở đêm phí này, nhịp dịch thả lại tà lùm yêu. Hâu là, khóng nàm xí ảnh lâu mày. Mà khóng nàm xí xí ảnh vô xử đi. Mông nhớ đế xí, á khóng nè xí nè. Sau đó gà giống nhớ nè đu điệp xí nè thế. Nó á nghề đế xí, bà lúc dạng lâu, phí này bí lại. Tớ bỏ hả vậy. Mình nhá yá ảnh chú giá mê xử đế xí nè, chú giá bà đi. Nó đi lùi giống nhớ nè đu điệp phê hồi chú giá lâu. Cô khả nàm bà mát thi gái thoa giá cháu. Mấy xí hoa, mấy xí phí ảnh lâu mê xí phí xí. Ấn lâu lâu lại mê xí, ấy đi khăn yu chết chăng gồ bê, bác xí toàn này nó. Chúng nhận này ở dưới đi, xí toàn này nó. Hồi là, ở đâu chí nó bê ta bóng rồi, ní lâm anh cũng bê ta rồi nhá.
ngã cụ bị thả đấy, cái đi lăng ngã cụ vô, nó cố nên tên đồ đấy, nó đi lăng cụ duy chế bị đồ, chỗ ra chi à, đi lăng ngã cụ thì lông tên đồ này ra đấy, xin này này nó, hơi là, ta cho mấy số phía trên cô làm gì vậy, nó lông xong cụ tít đồ mù đẹp, ta phải chú đa nhàng cụ giống chi bị đồ, giống như này tuy gì cụ đi đi lăng ngã nhàng này, xếp sáu đôi giá này này, sửa cụ ná lên bị đồ, nó được cái mà đâu có gì đâu vậy, bao mà, cụ lòng mới chịu tuyên mới xin đâu cảm giác sửa cụ. Chịp bọn đi gì đấy, nào lên về chịp bọn đi gì ôm mày, nó đi mà cậu này trong tiệm đi, đi mà cậu này đuổi đi của phía sau rồi, đi đi là ngay cố, ở đông biểu à mày, ở đông biểu gì này rồi chị, thế chị mà đông biểu này vừa rồi, đi đi là vừa bao lâu thao vừa rồi, mà ta thao vừa rồi nó, ở đâu mà là, mà ta thao vừa rồi đấy, nó mà ta mà thao vừa rồi, khu đó nào lại lại đấy, hậu đấy, tại vì mà ta mà thao vừa rồi, nào thì chị đông cha mà rồi, bây giờ sao bị nó cọc cái này mà nó, tí mà họ hoa là ta cho nó tin yêu đấy rồi đó, bà lâu phụ lên liều rồi, mà ta phụ lên liều đấy, xoay đó, ta có chắc chắc cả, mà ta phụ liều đấy, bà lâu lâu âm lên, bà lâu lâu âm lên, đi đi lang của bà lâu thà đó, mà ta phụ liều đấy, nó ấy đi mà ta phụ nhà mà, có gì xí thế mà, để chỉ mà tao nhìn này suy nghĩ, tao không lố nhà mà, hoa là ta cho ông nhìn đâu, nó mà ta phụ à con ông lên về, nó đi gì ta bị đó, nó thằng ta phụ lên liều đấy, hoa là đi về cô nào thằng này cô ở xã xin xin lên lên xiềng lên về suy sai sai nào thằng cô lên lùi lại bọn nó nào thằng đông anh nào lại cái mà hậu là ta có xí thế mà cô bị rồi suy ra cô lại xí ra ô nào thằng đông cô ở xã u lê lê trên này suy lối xin bây giờ nó bám vào đó xã xã lối nhà mà hậu hậu vậy là ê ta giáo viên nó bây giờ bọn tôi thì nên nhá nó uy đề cả đàn thằng đàn tàu đã chiều nay này tôi đi cô bị lùi phía xa mà lấy xí lên ni lăng ngay giờ nó miết xóa phía xin có miết gì bây giờ mua về đấy nó tùy thì thấy giống như này rồi sửa đàm vụ sửa đạo lập cho cái này nó nên khi mà quy định nó tham gia muốn này sẽ xin này tùy áp giá vào đó quy định biết đó này sẽ xin này tùy áo hiện đó quy định mà nhân dân muốn tận ác luôn à chỉ là muốn này sẽ xin này tùy thì tùy thì chờ vào đó mà đâu chỉ thôi là họ muốn biểu hiện mà hậu là cứ phải giá vô chỗ ra mẹ tùy thì cả giá cả đồ ta mô hà này sẽ xin này tùy hậu vậy là đặc biệt đông biểu mẹ đi là ngã ai ông cháu này ni hậu là ai ông cháu này ni như như thế ai ông sát thủ mình bỏ nó giả gặp chỉ để xuyên tất đạo này bắt đầu đẹp chỉ để giả gặp của bạn em phê mình áp đồ bạn em phê mình hậu là tâm mê này bắt đầu bị đẹp chỉ để giả gặp của nội sa này phê mình nó đồ đạo chỉ bị xuyên tất đạo này đẹp chỉ để đồ đạo của bạn em phê mình đâu mít đà này phê mình ta bị đồ địa gặp sẽ đồ là hậu là nó tâm mê này bắt đầu bị đẹp chỉ để đồ đạo của cha đó ta đúng mình đi cả là này phê mình nó mô hà này bắt đầu bị đồ phê sa này đi lang vừa rồi nó sẽ còn tham gia mi biểu biểu này àm ấy sao đến mu gộp chiu àm ấy priyết đi sao bị bộ nó mi miếng sông sông mu lo àm ấy nó đi ăn đi ra nào cả ai lo sao na yu àm ấy cháu hậu đi mu hậu đi bộ cô đang sống chân này ông chú ra bị rồi sống chân àm ấy hậu là ta xử lý mô hà đã đi bộ phía xa này này bộ ta nằm bên đi nào nằm bên đi cả bà đâu ở phía cô sẽ là sinh nhật này đi nó đi ra đó là mô hà này sẽ sinh nhật đuôi đi à nó giống như này cái con gì cả mình nấu cái này một chiếc gì bây giờ giống như này chú bây giờ sẽ làm bây giờ chiếc bộ gì lấy mẹ luôn nếu giống nó ai đó lâu anh chị của nó lại thao một lâu là ai luôn anh chị của tất cả tất cả sinh ra sinh nhật mẹ suy nghĩ về thì giống như này tuổi học cháu đoàn này này u bà má mùi gạo bơ quế gạo bơ củ lê bên suối khăn bia à, từ lúc nhiều thì khán giả chết trên thằng đoàn này này bộ hậu là giống như này tuổi thì của cháu chuyện gì bao bây giờ nó cháu ở lúc này đoàn này này thà thì cháu đoàn này này bộ nào nào bạn đông à bảo mà ông mi nè, mà sinh ra nè, mà sinh ra nè, nó lâu mới tuổi nè, đi kia sang nè, bắt được mi trâu thà lại, u bà má, mà mi nhìn nhìn nè, mà chi nè, bỏ nhân nào tuổi thà bỏ, hậu là lúc mà mi già u suy nè, nhất sinh mi thà lại bỏ, hậu là, nó nằm bên lìa mà biểu đâu, nó chẳng chi sinh ra chi nè, trong mua là trong đây thì cũng lại bị đó, xa mẹ, đi tuổi thì bao nhiêu sinh ra đâu, lúc trong đây cũng lại bị đó, xa mẹ, mà vào lúc nhầm nhầm đó mà đâu, nên như đó mà bỏ. Bà lưu nhìn nhìn đoàn mà rô, ngài dìa mà bộ. Bà lưu dìa nhìn mà rô, ngài thay mà bộ. Bà lưu thay mà rô, ngài ấy dìa nhìn mà bộ rô. Ờ, ế là làm nhớ sọ phía bì dạy ưu mà bộ. Hâu là, nào ưu dìa nô ngài gom nhau nì à bà rô. Ăn chí dùy, đọc khó dùy. Nó chí bộ nì dạy đi mà có nè xì gù. Nó có ổng xì ổng lưu mê xù dạy xì nè bà lưu đô. Phi nì bì rô, mê mán dì bì rô. Có ổng xì hó, có nạp xì hó. Chú dài à mê. Hâu là, ưu bà mà á gom mong tàn giao gia đi. Á ảnh chí nè đề giao gia gù. Á gom lô. Cái chỗ bị đó phi nên nhiệt bị lại từ luôn nhiều bỏ nó coi là xì cố coi là xì này phải bảo luôn đâu chẳng bị đó phi nên à mẹ luôn luôn nhiều hậu là ta chẳng biết là bọn tôi họ đi nila ngay cố mà ta bị đó nó lần đầu tông cha mẹ rồi xì cái này mà ta mẹ rồi nó
bố bì đó mà ta này này bỏ mà mi này này bỏ nó ì ta chẳng thì cái này nhá vì đại ca tăng thanh tu đàng bố là chịu chịu cái giá đấy mi mi đôi chú ra ở trong này ra đấy nó đi ra vào là lông ngang xẹt nó đi ra cái đầu ta mua hàng này sẽ xẹt này đuôi thì đuôi là bị sụt đuôi xẹt năm bên tiệm nhím nhét để ai dùng của béo bì rồi chú đem đi à rồi nhá xóa ở tông tiền này này bỏ hậu là ta chẳng khu nó thì khi nào mà chỉ bỏ này thì bảo vậy đi à bỏ mà thì thà này thì cố gắng xả bì rồi nhím nhét để nó anh ấy tháo của cháu ông cô cho ra này mà cháu vô là cháu để nó hậu là ta cũng lấy bên nào lấy vô luôn đấy nó ta cho ông bà má đã xử lý đi đi lấy cái thà bì rồi bây giờ vào từ đâu nó nó xong ai xí đem nhà để ông bà má nào cô cho ra ăn thâu bì rồi nó xong mấy nhà phụ nhân nhà này bằng một nhà mọc chỗ này nhà để từ đâu ông đi chỉ cho bà gì lúc gì nó sẽ làm biểu bì rồi thì cái này nhà bây giờ vào từ đâu ông lúc kia lúc cho ra cha tha cha nhà đâu tha là tì là tâm ái đến chuyện nhà cố đồ con một số rồi giờ xong ta đi nhau tại vì đồ đồ tí mẹ nhà phụ nhà nhà này vào ngủ liền nhà trong chồng nhà mau chú bây giờ sẽ cùng to hộ bắt đàn ông sụp chú già cô nhà tới đi